armas naine, esiteks aitäh, et sa oled ostnud juba pileti meie täitsa pekis õnnelikkuse seminarile, nii tore, nii hea meel, et sa teinud seda oled. Ja nagu sa juba kirjast lugesid, siis asjad on meil jälle vahepeal natukene pekki läinud ja me pidime kahjuks siis 17. septembri ära tühistama ja liigutama siis selle seminari 30. septembri peale, sest et... Aga sa võibolla tead, võibolla ei tea, aga meil on Egertiga siis videoturundus ja produktsiooni agentuur United Dream Studios ja meil oli pühapäeval reklaame videovõtte, kus viibis siis umbes mingi 15 inimest käis seal läbi ja siis kaks päeva hiljem tuvastati ühel siis tiimi liikmel siis korona, ta siis COVID positiivne. Mis tähendas siis seda, et kui meile selle teada sai, mis me olime kõik tema 13 tundi koos ja lähikontaktis, ehk siis eneseisolatsioon 14 päeva, kõik pulgentsel, kõik ülejäänud võtted, projektid, podcasti salvestused, kõik on cancel ja kahjuks sellega sinna ajaperioodi jääb ka täpselt meie seminar, mis me planeerisime. Nii et ennast ma kahjuks tuubeldada kuidagi sinna ei saa või ma isegi mõtlesin vahepeal, et okei, et äkki siis kuidagi mind läbi Zoomi sinna ekraanile panna, aga see ei toimi. See oleks nagu päris see ja ma väga ootan kohtumist sinuga ja ma loodan, et see 30. september on sulle okei. Kui see ei ole okei, siis me tagastame sulle pileti raha, nii et no worries. Ja kui Eesti Vabariik peaks otsustama, et nad jätavad kõik üritused ära, siis me toome selle seminari sinuni siis otse ülekandena, saad vaadata seda kodus ja kindlasti jõuab sinu ukse taha või pakiautomaati siis ka kudibäeg, nii see jääb millestki ilma, meil jääb alati lahendused, aga ma loodan väga siin puhata 30. september ja senikauaks pole hullu, kui elus juhtuvad asjad, mida sa kontrollida ei saa, et saame jääda ainult positiivseks ja leida lahendusi, nii et ma loodan, et sul on imeline päev ja sa oled teiega tubli ja terve ja musid sulle. Näeme varsti. Tšau!